Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Мадинаялде гьижра гьаби. Мадинаялъул ансарал Расулгун рекъей лъайдал, къурайшиязул капурал кутакалда хӀинкъана. ХӀабибасул рисалат цебетӀолеб бихьидал, бахьи къосараб агьлу ургъалилъе тӀерхьана. Авсалги Хазражалги МухӀаммадгунги цолъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цадахъ нужгун рагъизе хӀадурлъулел ругилан, гъоркьгоги рахӀат хварал къурайшазул ашрафал Иблисалъ ахӀи байдал тӀадеги гьалаглъана. Церехъабиха. Гьезул зулму хӀалбергьун хӀехьезе захӀмалъидал, ХӀабибасде шикаят асхӀабзабаз гьабуна, гӀарз бахъана. Гьезие гьижра гьабизе изну Расулас кьуна, Ясрибалдехун ине лъикӀ бугилан абуна, Мадинаялдехун. Аллагьасул Расулас изну жеде гьабидал, гьижра гьабун къокъизе къокъаби хӀадурлъана. ХӀабибасул ишара Ясрибалде букӀиндал, рес бугевщинав чияс сапар гьениб бухьана. Сардилъ рахъун балъгого ине кколел рукӀана, Маккаялъул капураз квалквал гьабулеб букӀун. Абу Бакаргун ГӀали авараггун хутӀана, хутӀанщинал дагь-дагьккун Мадинаялде ана. Амма ГӀумар асхӀабас гьижра гьабун унелъул, гьале дун унев вугин, рахъайилан ахӀана. Эбел жиндир гӀодизе, лъималги бесдаллъизе, чӀужуги къороллъизе бокьанигьин абуна. Иманалъ вугӀун цӀурав, хваниги ургъел гьечӀев ХатӀабил ГӀумарие мубариз киса щолев, данде вагъизе чи? Квалквал досие гьабизе данде лъугьине ккани, досул хвалчен лъаларев чи вукӀине ккеларищ? Киналго мугьажирал Мадинаялде щвана, мушрикиназда гьоркьов ХӀабибуллагь хутӀана. Аллагьасул рахъалъан изну жинде щвезегӀан Абу Бакар ГӀалигун Маккаялда вукӀана. Мугьажиразда хадув Расул иналда хӀинкъун, Аллагьасул тушбаби хӀилаялъе ургъана, ахӀмакъал пикрабигун гьоркьорлъун гьел дандразе Дарун Надваталде жал балъгого ракӀарана. Данделъулеб бакӀал цӀарха. БатӀа-батӀа пикраби киназулго рукӀана, квешав Абу Жагьалил гӀакълу тӀаса бищана. Щибаб къабилаялъул цо-цо фатаги вищун, гӀолохъанчи, щивасухъе кодобе хвалчен кьелин абуна. Хвалчабаца цадахъго цояс гӀадин киназго ХӀабибасда кьабилин къвакӀизабун бицана. Цинги къабаилазулъ бидул тушманлъи биххун, тухумазулъ рецӀел босизе тушман вукӀинарин абуна. Наждалдаса шайихасул сипатгин сураталда тушман малгӀун Иблисги букӀана гьезда гьоркьоб. Гьелъги Абу Жагьалил вахӀшияб гӀакълуялъе кӀудияб къиматги кьун гьедин лъикӀин абуна. ЛъикӀал чагӀазе макру квешаз гӀемераб ургъула. Аллагьас биччачӀони рагӀалде бахъунаро, рагӀалде бахъарабги нахъа битӀун кколаро, БетӀергьанасул рахъалъ истидражлъун батула, гуккилъун. Жибрил малаик вачӀун ХӀабибасде бицана, хӀила-макру къурайшаз ургъун бугин абуна. Къасе дурго бусада ГӀали вегизавеян гӀакълу кьун Жабраилас малъа-хъвай гьабуна. Гьижраялъе Аллагьас изну жиндие кьуна, Абу Бакарихъе ун къачӀайилан абуна, къасе къватӀир рахъине хӀадурлъиян малъана, ХӀайдар ГӀалигун цадахъ живги рокъов вуссана. Къурайшиязул ахӀмакъаз къасе рукъ сверун ккуна, Расулуллагь чӀвачӀого тиларин жал рукӀана. Жиндирго бусеналда ГӀалиги рахӀат гьавун, ХӀабибуллагь МухӀаммад къватӀивехун вахъана. Хъат цӀураб ракьги босун, Ясинги цӀалулаго, Расулас капуразде квер хьвагӀун тӀаде щвана. Шанша квараб киниги киналго кьижун ккана, кьижаралъур гьелги тун, ХӀабибги нахъе ана. Абу Бакаргун цадахъ Саврилдехун къокъана, Савруялъул нохъода лъабго сордо къо бана. Расуласул бусада малаикзабаз цӀунарав ГӀали асхӀабги хьихьун сордо азги рогьана. Радал гьазда лъаларев цо гӀадан аскӀов щвана, щиб нужеца гьабулеб гьанибилан гьикъана. Гьаз МухӀаммад къватӀиве вачӀиналъухъ ралагьун чӀун ругилан гьасие согӀабго жаваб кьуна. Нуж мурадалде щвечӀин, анищалги тӀурайчӀин, нужер щивав чиясул ботӀроде ракьги банин. Кьижаралъур нужги тун довги гьаниса анин, гьазие дов ражулас хӀасил баян гьабуна. Гьас бицунеб щиб абун щивас кверал рахъидал, киназулго бутӀрузда ракьул асар батана, рихха-хичун лъугьана, нечон гӀодор къулана, ГӀали бусада ватун татухун нахъросана. Халикъасул къудраталъ, Къадирасул хӀикматалъ ХӀабибас гьеб сордоялъ тӀаде ракь баралщинал Бадруялъул къояца гъорлъа чи камичӀого, киналго асхӀабзабаз гӀачи гӀадин гъурана. Расулуллагь валагьун ахӀмакъал къурайшияз къо бихьун Маккаялда ракичӀел бакӀал течӀо. Борхалъуде рахана, гӀодорлъаби сверана, Савралдехун араб цо лъалкӀалда хадур ккана. Цоцаде ахӀи бана, АхӀуд хадур рахъана, ХӀабиб чӀван вачӀарасе яги ккун вачӀарасе 100 вараниялъул сайгъат бугилан абун, Абу Жагьал малгӀунги цӀакъго чӀухӀун кӀалъана. АхӀуд бахъараб къокъа гъару Савралде щвана, щивниги чи гьечӀилан гьениса нахъруссана. 100 речалъ бусенлъун Маккаца ханал гьарун, гьеб нохъоялъул кӀалтӀу бацун гьезда батана. Гьадинал сабабалги багьанаде тӀамун, ТӀагьа тушбабаздаса БетӀергьанас цӀунана. Гьоркьоб пардав гьечӀого беразда цере ругел Расулгин Абу Бакр гьезда рихьизе кӀвечӀо. Жиндирго рухӀалдаса авараг хиралъарав Абу Бакр гъаралъув живго цеве лъугьана нохъоде. Жанир ратарал картӀал чӀартал ругӀун рацана, чӀарталги тӀаде ретӀараб партал бихъун гьаруна. Гьедин картӀалги рахчун цохӀо нахъе хутӀана, цинги гьелъул кӀалтӀаги хӀетӀелъун гӀодове чӀана. ХӀабиб жиндир кварчӀине бетӀергилъун кьижана, борохьалъ Абу Бакрил эгъеялда хӀанчӀана. ХӀабибасул кӀаркьаде магӀу жиндир тӀинкӀана, тӀуркӀун ворчӀун ХӀабибас щиб ккарабан гьикъана. Борохьалъ хӀанчӀанилан Абу Бакар кӀалъана, АхӀмадица хӀацӀу тун унти жиндир тӀагӀана. Сардилъ Абу Бакрил ГӀабдуллагь къурайшазул къад ккараб хабар босун гьазухъе вачӀунаан, гьединго лъим квен гӀадаб къваригӀараб тарабгун къасе тохаб гӀужалда Асмаги хьвадулаан, Абу Бакр асхӀабасул яс. Абу Бакрил гъулам ГӀамир ибну Фагьират лагъха, гьевги Савруялдехун гӀиги бачун унаан, гӀи добе нахъе бачун ГӀабдуллагьгин Асмаил хӀатӀазул лъалкӀ хвезаби гьесул мурад букӀана. Бахьи къосараб агьлу нохъодул кӀалтӀе щведал, щиб гьабилеб лъайчӀого Абу Бакар хӀинкъана. Аллагь цадахъ вугелъул нилъее ургъел щиб абун, аварагас абидал эсул ракӀ парахлъана. Лъабго сордо Савралъул нохъоялъуб рогьана, Фагьиратил вас ГӀамир варанабигун щвана. Варанабиги раччун гьеб къоялъ вачӀа абун, гьесие гьабун тараб къотӀи-къайги букӀана. Къасе итни сордоялъ Савруялдаса рахъана, ралъдал рагӀалдехун къан тохаб нухасан ана. Нухмалъизе далилги цадахъ вачун вукӀана, чанги захӀмалъиялда ХӀабибас Макка тана. Инсул росу-ракьги тун Расул къватӀив унелъул, тӀолго мугӀрулгин щобал щущан инчӀел кинадай. Кинабго гӀаламалъе рахӀматлъун жив витӀарав женаз магӀу гьабуна гьесда хадур ралагьун. Гьаб пашманаб хӀалалда ХӀабибуллагь унаго, Умму МагӀбад абулей гӀаданалъухъ рещтӀана. Расулас бичун босе рахь гьан гьечӀищ абуна, гьелъул квер балеб бакӀалъ щибниги жо батичӀо. Жиб хӀалакъаб яхӀ хвараб лемагалде бер щвана, бечӀизе бегьилищан аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. БечӀизени бегьила, гьелда рахь гьечӀо абун, изну кьун ХӀабибасде Умму МагӀбад кӀалъана. ХӀабибас дугӀа гьабун, гъваруда квер бахъана, бечӀун бахъунареб рахь лемагалде бачӀана. Кинацаго гьекъана, вакъарав чи худичӀо, къавмалдего баракат ТӀагьаясул рещтӀана. Гьелдаса хадуб лемаг радал къасе кидаго гамущ гӀадин бичӀчӀулеб рахь гӀемераб лъугьана. Расул гьоболлъун вачӀун баракат рещтӀараб къо рохалилаб байрамлъун агьалиялъ гьабуна. Гьанже цойги риваят, Расуласул мугӀжизат, нилъеего баркаталъе гьебги рехсон бихьизин. فانسب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانسب إلى قدره ما شئت من عظم. Дуца аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бокьарабгӀан кӀодолъи гӀунтӀизе гьабе, гьесул къадруги кигӀан кӀваниги тӀадегӀан гьабе, амма насраниязе ГӀисал хӀакъалъулъ гьабураб гӀадин Аллагьлъиялъул къадруялде вахине гьавуге. Умму МагӀбадил бакӀалъ лъалхъун вугеб гӀужалда гӀаламалъул хирияс какичури гьабуна. Кверал чурун хадуса жиндир кӀал хулараб лъим чодрода цебе бугеб зазил гъодокье тӀуна. Кьижун сордо рогьана, радал тӀаде рахъана. Расуласул мугӀжизат къавмалъе загьирлъана. Заз букӀараб бакӀалда кӀудияб гъветӀ батана, тамашалъун гӀадамал рихха-хичун лъугьана. Варсалъул тӀогьилаб кьер, гӀамбаралъул цӀакъаб махӀ. доб кьер тӀогьилаб жо белъунебха, бижулеб хирал цӀар буго варс, кьер гьабулеб жоха. ТӀогьилаб кьер, гӀамбаралъул цӀакъаб махӀ, гьацӀцӀадал тату тӀагӀам бугеб тӀадбараб пихъ букӀана. Ракъараца кванани къуталъе гӀей гьабулеб, квеналъе, къечаразе абуни лъел бакӀалдаги чӀолеб. Унтараца кванани тӀибалъул бакӀал кколеб, сахлъулеб. ТӀамах квани хӀайваналъ хӀисаб хун рахь цӀикӀкӀунеб, баркаталъул гъветӀилан агьалиялъ цӀарги лъун, агьлул бавадиязе давлалъун гьеб букӀана, гӀалхуда яшав гьабулезе. Гьаб баракат-рахӀматгун рохалида рукӀаго, радалалде цо къоялъ гъветӀ сасалда батичӀо. ТӀамах гӀисинлъун буго, гӀодобе гъун пихъ буго, бихьарасда къосун гьеб къагӀида лъугьун буго. Лъугьараб щибдай абун гӀадамал хӀайранлъана, ХӀабибуллагь накълулъун ккараб гӀузру батана. РахӀматалъул авараг ахираталде индал, баркаталъул гъотӀоде гъаякий хӀакълъана. 30 сон замана цого хӀалалда ана, цо къоялъ радалалде тӀад заз бижун батана, берцинлъиги тӀаса ун, тӀад букӀараб пихъги гъун, гъоркь букӀараб суратги гьелъул хутӀун батичӀо. Гьанжеги гӀадамазул рахӀат хвей лъугьана, лъугьа-тараб щибдаян цӀех-рехалде рукӀана. Хаварижазул квешав Ибну Мулжимил васас Абу ТӀалибил ГӀали чӀванилан хабар щвана. Шагьидлъун Расуласул варисул гӀилми хварав, гӀилму ирс гьабун щварав хварав, гӀалахалда букӀараб гъотӀол хӀалалда лъана. ХӀабибасул вацгӀалас чӀалгӀараб дуниял тедал, чӀегӀер бараб гӀаламат гьелдасан загьирлъана. Гьелдаса хадуб гъотӀол тӀубанго нур ссун ана, тӀамах тун батӀияб жо тӀад балареб лъугьана. ТӀамахалъул къуватги пихъил гӀадаб букӀана, пихъалъ гӀадинаб пайда гӀадамазеги кьуна. Зазил цӀунаниги гъветӀ баракатгун хутӀана, тӀад бижулеб пихъил бакӀ тӀамахалъ ккун букӀана. Хадуб 20 соналъул замана гьоркьоб индал, гьеб гъветӀалъул рохь толъан бацӀцӀадаб би баккана. Би баккидал гъветӀалъул тӀамах гургурун ана, тӀубанго берцинлъи ун хъарахъ гӀадин лъугьана. ГӀадамазда гьелъулъги цо хӀикмат букӀин лъана, Карбилаалда ХӀусен чӀван вугилан рагӀана. Карбилаалда ХӀусен чӀван вугилан рагӀана. ГӀаркьалаби ракъвана, гурараб тӀамах гъана, тӀокӀаб гъветӀ цебе лъичӀо, цоидаса бакъвана. Батулил берзул канлъи ахираталде индал, баркат ракьалдаса ин гьеб мехалъги тӀатана. Гьаб хӀалалда холаго хулафаалги тӀагӀун, ханзаби загьирлъараб замана байбихьана, заламатазул гӀадлу шаргӀалдаса бахъана. ЗулмучагӀазул, ханзабазул, ШафигӀасул нух ккураб агьалиги камичӀо. Аварагас бицухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, умматги бикь-бикьана, Аллагьас тӀоритӀарал хӀакъаб нухдеги ккана. ХӀабургъараб лъим гӀадин дин исламги лъугьана, дуниялалъул абнаал элъ ккориги росана, дуниялалъул лъимал. Расуласул агьлул байт, асхӀабал, табигӀинал тавфикъ кьеги Аллагьас эз ккураб нух цӀунизе. Гьезул хӀакъикъат лъарал гӀарифуназул баркат умматалда гӀам гьабе, гӀалам бижарав Халикъ. Амин. Гьанже нилъ тӀадруссинин нилъерго мурадалде, Мадиналде бухьараб сапаралъул харбиде, Умму МагӀбадил рокъоб рехсараб чӀейги гьабун, гьелдаса хадуб тӀагьал ккарабщинаб бицине. Гьенисан жал унаго, АхӀмади гъараялъе гъоркь чӀолареб чу рекӀун Суракъат гӀагарлъана. Расуласул напсалда Абу Бакар хӀинкъана, Аллагь нилъгун вугилан сабру ХӀабибас кьуна. ХӀабибуллагь чӀвачӀого тӀадвуссине къасд гьечӀев Суракъатил вачӀинги цӀакъ чӀухӀараб букӀана, гьев чӀварасе къурайшияз кьезе къотӀи гьабураб 100 вараниги ас нахъелъун букӀана. Бахъараб гьури гӀадин бихьила гурищ абун, кӀалалги гьикъулаго Суракъат аскӀов щвана. Аварагас гьарана, жаваб Аллагьас кьуна, жив рекӀараб чуялъул бохдул ракьулъе къана. КъвакӀараб ракьда жаниб салулъ гӀадин чу къайдал чара хварав Суракъат хӀел-хӀедизе лъугьана. ХӀабибасде гьардана, хвасар гьаве абуна, гьесул мутӀигӀлъи бихьун, тӀагьал рахӀму цӀикӀкӀана. Ракьалъ чу биччан тана, Суракъат хвасарлъана, хадусанги авараг теларилан лъугьана. Гьанжеги добго хӀалалъ чу ракьалъ жаниб ккуна, жеги Суракъат хӀелун ХӀабиб жинда гурхӀана. ХӀабибас гурхӀел гьабун, Суракъат данде вахъун, ракьалда чу кквезаби чанцӀулго такрарлъана. Тавбу гьабун, Суракъат ахиралда кантӀана, АхӀмадил хӀакъикъат лъан иманалде вачӀана. ВачӀаравго нухдасан Суракъат тӀадвуссана, Расулуллагь цӀунизе кӀвараб жигар гьабуна, Жинда данде ккаралги нахъруссине гьаруна, гьанисан гьев ун гьечӀин хабар гьезие бицана. Суракъат тӀадвуссана, ТӀагьа нухде лъугьана. Бурайдат ибну ХӀусайб ХӀабибасда дандчӀвана. ХӀабиб чӀварасе кьолеб 100 вараниялда рекӀел хьул анищалда данде лъугьун вукӀана. 70 чи къавмалъул цадахъги къан, цеве лъугьарав гьесда ХӀабибуллагь кӀалъана. Насаб-тухум цӀехана, мун щив абун гьикъана. Ибну ХӀусайб Бурайда вугин жаваб гьабуна. Гьесул жавабалда авараг цӀакъ вохана, рохел нилъее бугилан Сиддикъасде абуна. Исламалде вачӀана Бурайда, гӀенеккана, гӀакълу бергьун, жагьлу къун дагӀват къабул гьабуна. Гьалмагълъиги живгоги алжан гӀадин лъугьана, исламалдеги рачӀун асхӀабзаби рахъана. Аллагьасул рахӀмат-цӀоб цӀадлъун тӀаде чвахана, ТӀагьагун гьижра гьабун Мадинаялде ана. Мадьяналдехун арав Муса авараг гӀадин, АхӀмад Къубаалде щун тушбабалъа ворчӀана. РабигӀул-аввалалъул 12-абилеб итни къо гьеб букӀанин цо риваят бачӀана. Расулас вадаигӀал тӀадруссине гьаризе, ай, дов гӀадамаз хьихьизе кьун букӀараб малха, ГӀали Маккаялдаго вакиллъун тун вукӀана. Лъабабилеб къоялде вадаигӀалги рикьун, дугӀафаагун цадахъ гьевги тӀаде гӀунтӀана. ЗагӀифав бусурбабигун цадахъ. Такъваялда кьучӀ тӀамун Масжидул Къуба бана, исламияб тарихги гьелдасан байбихьана, гьенир рарал къоялги хилафалда рицана, цояз 18 къо банилан абуна. Авараг рузман къоялъ радал Къубаалдаса Мадиналде унаго, рузман нухабго бана. Бану Салимал чӀараб Ранунаан цӀар бугеб Къубаъгин Мадиналда гьоркьоб бакӀ гьеб букӀана. Гьелде щвезегӀан рузман ХӀабибас бан букӀинчӀо, тӀоцебесеб жумгӀатлъун жиндие гьеб букӀана рузманлъун. 100 жамагӀатчигун жинца гьебги тӀубана, Нурул Абсар абураб тӀехьалъ гьадин бицана. Гьаб тӀоцебесеб рузман Расулас Къубаалда барабин абизеги имкан гьечӀеб жо гуро. БукӀине бегьулеб жо буго. 14 гӀун къо ялъуни 22 Къубаалда бан хадуб рузман къо бачӀунелъул. Лъабго-ункъо къо гореб Къубаалда Расулас байчӀебилан абуни, рузман къо щоларелъул, Ранунаалда рузман бан букӀине бегьиги гьаб риваят босани данде ккунгутӀи гьечӀо. Кинаса батаниги нилъ инкарчагӀи гуро, инкаралдаса хӀинкъун рехсезе ккана хилаф. Маккаялда вукӀаго ХӀабибас рузман бачӀо, рузман базе гьесие рес къурайшаз кьечӀого. Расул тӀаде щвеялъухъ гӀашикъал бусурбаби лъабго къоялъ тӀатӀала интизаргун рукӀана балагьанчӀун. Гьесдаса хьулги къотӀун рукъзабахъе руссана, Расуласул къапила гӀагарлъулеб букӀана. Борхатаб гохӀде вахун хал гьабун валагьарав ягьудиясда рихьун магъуш гӀадин ахӀдана. Авсалгин Хазражазда хабар лъазе гьабуна, гьадаб къапила нужер рохел бугин абуна. Рохалида авараг Мадинаялде щвана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Щивав чиясе ТӀагьа тӀаде рещтӀин бокьана, тӀолазулго хӀал цӀунун ХӀабиб гьезда кӀалъана, ракӀбащадаб жаваб кьун киналго разилъана. Вараниялде амру Аллагьас гьабун бугин, амру гьабуралъубе ине биччай абуна. АхӀмадги тӀадрекӀухъе варани цебе ана, масжид базесе бакӀалъ наккалда чӀун лъалхъана. Гьениса тӀаде бахъун варани цебе ана, Абу Айюбил бакӀалъ добго лъалхъи гьабуна, гьанжеги тӀаде бахъун варани тӀадбуссана, тӀоцебе жибго чӀараб бакӀалда къарарлъана. Рахъ-рахъалде балагьун варани ургъудана, дир манзил гьаб бугилан Расул гъоркье рещтӀана. Дир манзил, дур ниж рещтӀунеб бакӀха. Масжид базе гьеб бакӀал жинца тӀалаб гьабуна, гьибатлъун кьолеб букӀун ТӀагьае къабуллъичӀо, чӀобого кьолеб букӀун. КӀиявго ятимасе 10 динар малги кьун, масжидалъе кьучӀ лъезе ХӀабибас байбихьана. Байбихьараб замана цо риваят хал гьабун, РабигӀул-аввалалъул ахиралда букӀана. КӀиабилеб соналъул сапар моцӀалъ тӀамуна, ИсгӀафур-рагъибиналъ гьедин баян гьабуна. Бинаалъулъ авараг живгоги гӀахьаллъана, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб баялъулъ. АсхӀабзабазда цадахъ гамачӀ баччун хӀалтӀана. ХӀалтӀухъабаца кирпич цо-цоккун босулелъул, цадахъ кӀи-кӀи гурони ГӀаммарица босичӀо. КӀи-кӀи босана ГӀаммарица. ГӀимараталда цадахъ масжидалъул ракьанда. Ай, масжид баялда цадахъ. Савдатгин ГӀаишатий кӀиго хӀужраги бана. Рукъ. ХӀужраби масжидалъул бина тамамлъизегӀан, тӀубазегӀан Абу Айюбил бакӀалъ ХӀабибас чӀей гьабуна. Расул Мадинаялде щвараб къоялъ абуни, шагьаралда щибаб жо нуралъ гвангъизабуна, гъилманалгин живараз ХӀабиб веццун ахӀулел хӀасратал шигӀрабазул бакъназ гохӀ щобалцӀуна. Щваралъувгин аралъув рахӀмат цадахъ бачӀунев, чӀагоялгин хваразе жиндир баракат гӀаммав, гӀаламалда жив вокьи Халикъас тӀад гьабурав, вокьун битӀизин салат хирияв ХӀабибасде. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. والحمد لله رب العالمين.